Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai hechitkeu zi 23, tingkum 2025, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne zenai hemamai ge sa ze Assam gu government ne hechitkeu gu government employees, government tâtewme hangge penui hi salary ze wangrabe Durga Puja kahangibe bam ziegene pei ntua gu lei ze kacheu lei. Zai state ge employeesme hangge penui hi pei rabe ze wangrabe hezie 1 hebaikeu ne pei ra kau de lei. Kagene Assam gu Chief Minister ne sa ze wangrabe Durga Puja ngi bam ziegene state gu government ne penui hi pei rabe ze pei ntua ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze nemai hechitkeu hezie 23 dam mai ge peichu gu de lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zai Assam gu legendary singer, Singapore gene pakringbe sau gai dibe peu Zubeen Garg ze nemai hechitkeu hezie 23 dam mai ge kakakambe tabe gu kechaipum tew rabe ziegene Assam gu government ne hezie kena ne hezau dei mak hang dry day hangge kamkeu gai de lei. Chipau luigum ze zenai hechitkeu hezie 22 benai nemai hechitkeu hezie 23 dam mai ze state ge hezau dei mak hang dry day lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne chirunne mak ze nemai Zubeen Garg gu kechaipum kam rabe ziegene leisiki ram leine ze du let mak ze nam ze kamtuan ra hangge zai exam tewme bam ramme ze du exam ze tew nsau gai ze postpone tew nra hangge kamkeu gai kakdai de lei. Zaine kedeirei ge ziemmename, chaibe ge ziemmename wang ngkielangbe ze nemai Zubeen Garg Assam ge gu legendary singer chaibe gene pamedaibe ziemmena kedeirei ge chaibe ruage ze wang ngkielang lei ze kacheu lei. Zai Assam gu legendary singer Zubeen Garg chaibe ge Indiaram state pebam kecham cham ge runne mak ze kedeirei countries kecham cham gene du pe peirei ge kakenuibe tâtew de lei. Zai nemai Zubeen Garg chaibe ziegene state ge hezau dei mak ze dry day bam ra hangge state gu government ne kamkeu gaibe ze Assam gu legendary singer Assam ngeu tew ndi gaibe peu Zubeen Garg ze hengeu pei gai ra hanggene lei ze kacheu lei. Zai Assam Kaziranga University ge Zubeen Garg chaibe deu ge mesam sa nsia ni ze kakleube patbe gene Nagame leisiname chi Kaziranga University ge kaketheime mina 370me ze mâ de kakleube ga ze Nagaland Dimapur zenai hemamai tingchu ge nguwang chang de lei ze Mokokchung gu SP ne rangba gai lei. Zai Assam Kaziranga University ge Nagame leisiname kaketheime ramme ze Nagaland nguwang kakdaibe ze â mau mak ze Zubeen Garg chaibe tedeu gene mesam sa nsia ni ze kakleube kedibe pat ra hangge hingbe ziegene nguwang lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Director General of Police, DGP Rupin Sharma ne du rangchi gai ze mâ de kakleube ga ze Assam gu government zaine Assam Policeme ne ngabeibe ziegene nguwang chang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Assam gu government benai Assam Police sipaime peireige du pesuibe sam pei gai de lei. Zai CSO ne du Assam zaine Nagaland gu government zaine EASUme zai NSFme peireige du pehî sing pehî sing ge pie ze ning tinggeu gai bibe ziegene pesuibe sam pei chang gai de lei. Zaine North East State Meghalaya ge All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Associationme bau ne tanrui mak ze indefinite strike tewbe ze suspend tew gai de lei ze kacheu de lei. State ge hesang chang ze tebeitew wangme ramme tanrui ra hangge, hereu ra hangge chang dibe ziegene zai Meghalaya gu government ne thaunang ze ngu mpau gu lei ze hezua gai beibe ziegene pa kakdaibe chai kakge zai kakleube patbe ze Assam ge besuitewme authoritiesme ne Meghalaya state ziegene register tewbe gari ramme ze interstate checkpoint ge tewnam chu dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Associationme bau ne protest tew ze indefinite strike tew de lei acheu leuse du government ne ngu mpau gu lei beibe ziegene penui ne indefinite strike tewbe ze tew nsau gai de lei ze sa lei. Zai sang ngai ndibe ziegene sa gai dai ra de lei, tat tibe hechitkeu hezie 19 mai Singapore ge kakleube pat ze Zubeen Garg chaibe ze ziemmename ne du tewchat dau dui zai ziemmename ne du tewchat ra hangge num sia gaibe ziegene Assam gu government ne nzenai hemamai ge kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Postmortem tew ra hangge pakenabe autopsy tew ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai hemamai ge sa lei. Zai tat tibe hechitkeu hezie 19 mai ge Zubeen Garg gu kechaipum pechu chime dage bela gai rabe suage Singapore ge authorities ne autopsy tew de lei. Kagene mina ge kieme ne pe gu postmortem ze tew dai ra hangge social media ge kaneu lei zai demand tew lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze postmortem ze tew hechi dai gu lei ze sa lei. Guwahati Medical College and Hospital, GMCH gene namai dammai tingchuage zai chige AIIMS Guwahati gene doctors i i meramme du wang gu lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zai New Delhi, India, Union Ministry of Home Affairs, MHA ne nzenai hemamai ge sa ze Nagame gu sipai, National Socialist Council of Nagaland Khaplang, NSCN-K, zai pekiangname Wings and Front Organizationme je deseibe tew mak ze ban tewtabe ze tingkum mengeu ne tew nduâ dai gu rei lei ze kacheu lei. Zai MHA ne sa ze NSCN-K sipaime je deseibe tew mak ze ban tewtabe ze wangrabe hechitkeu hezie 28, naikum tingkum 2025 ne seu ze tingkum mengeu ne wangrabe tew nduâ dai gu lei ze kacheu de lei under the Unlawful Activities Prevention Act 1967, UAPA gu hingde kang gene MHA ne sa ze, zane MHAme bau ne point out tewpat kai ze, ai NSCN-K sipaime bau ze pesie hingde sui makbe unlawful associationme bau lei ze declaration du pei gai de lei. Zaine North East State Manipur ge Teachers and Medical Officers Association, TAMOA ne Regional Institute of Medical Sciences, RIMS reheuki ge services ramme leine ze shutdown tew ni lei ze kacheu de lei. Shutdown tewbe ruage OPD, emergency, routine OT zai PME du shutdown tew ndi de lei ze kacheu de lei. Shutdown tewbe rimba ze â senior doctor je tat tibe ntak mai ge ziemmename ramme ne tewkeleu beibe ziegene lei ze sa lei. Zaine Pakistan kedei ge Pakistan Air Force sipaime ne penui ram penui dei Khyber Pakhtunkhwa Province ge bambe Tirah Valley ge Metri Dara kelo ge penui gu hereine limbung JF-17 fighter jet tei lu ze bomb peranchi kakesangbe deset tuâkeu gai bei ze puakpatbe gene mina hang 30me chai di de lei ze kacheu de lei. Chi Metri Dara kelo ge bamme chipau ruage napoint ramme du mina gekieme chai lei ze kacheu de lei. Chipau bam ze â Gaza kedei chuna hereitew tat ze bambe bam gum di de lei ze sa lei. Zaine Singapore ge India mpeu petingkum 46 kau Singapore ge peki kisang bamdibepeu ne mpuimi je nchichi ne pezai makbe gene keput peibe ziegene pechu tingkum 4 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai Russianme ne penui gu hereine limbung Russian military aircraft ze Germany kedeime gu airspace peirei Baltic sungkling peirei ge limwang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Germany kedei ge du mâ nting ze la lei ze sa lei. Zai Germany kedeime gu airspace peirei ge Russianme gu hereine limbung limwang gaibe ziegene Germany Armed Forces sipaime ne herei ge bomb kai bei ze, zaine gimi ne kap hezam gai bei ze, ndaigum ze nripat ze pie ning tinggeu ra meibe ze, zai nga ra meibe ze tew kaheli de lei ze kacheu de lei. Germany Armed Forces sipaime ne sipai mina 1000me je hezie katne gene kahezambe ge ndaigum ze pie ning tinggeu ze nripat ra meibe tak ze tew kaheli de lei ze sa lei. Aigene namai hechitkeu zi 23 tingkum 2025, dam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena je kelum.